Meic guayna ta gaymei lau thuan. Meic guayna gay bam gay khang e twmei lwm gay e. Kumna sei hei mpeyna neihlamei khat ruina sei hei nzianmei, meic na nai swna bammei Galarei khatni Suaihiam Than kanei ruina lu gaymei khatni scripture pa chuyna paloumei swan chuyna, lu swan chuyna swalou ta daina thuanc ku pi tuang the. Kumna kanei tuang lu khatni kanei ruina pau palou kamei tuang Bible tuang latkaeng chuloumei kathuicna khou ni Ravguangc tuang siam tiiloumei sw kan di tho. Kumna kanei ru khatni Ravguangc tuang siam tiiloumei sw kan di tho. Kumna sei hei ni kaluaina tat kamei tuang Sunday nung ai ruina Poubauhmei Jisu Khrista hei mbaanv pumc swna mi tuang kandih khou guang dat nimei hu khou madanhmei azuh hei pat puni de twmei hei kamei ruina dinc kasuakna kamei tei kaluaina sei hei kaneimei swna aniu kathay dan cham khou reymei khou tat kamei tuang Sunday khou ta Jisu Khrista the twna maansei azuh ruina kumna sazinna sa guang puni the twmei aniu salou kan the, mi ta ni guangna bam gay the. Kumna sei hei kaneimei tuang sign ruina Jisu Khrista guang dat nimei tuang sign ruina wars and rumors of wars na sa e, rihkhwan khatni rihcham hei kumna chuna bam bam puni the twmei hei kumna salou e. Kumna mi tuang patna bam tuang sign kaguayna hei aniu ta tiping khang ra mak ge. Tiki thu aniu lwmloumei kaguayna thu Jisu Khrista hei suai mak guang dat puni the twmei ta aniu thay khang the. Kalam thu kamei rui salou kamei tei tau thu patna bam the, aniu howna bam the, chuna bam the. Kumna sei hei kaneimei khou salou dat nimei hei tau aniu ruina ariuna bammei, patna bammei, chuna bammei rihkhwan khatni rihcham hei chu puni the twna kumna scripture pameipu ta ruina Matthew 24 verse 6 khou tei kumna pau palou kan the. Mi ta ai pa dat kaluai lak khe. Kumna mi tuang text khou tei rui sa e, rihkhwan khatni rihcham hei nangniw chu puni the twna kumna sa e. Kumna rihkhwan twna bammei hei Poubauhmei Jisu Khrista ruina mbuna emphasize swmei hei global wars kumna sam tuang e. Kandih khou maansei nunc kathuicna khang kahi towmei ri ta tei kumna number 1 khou sa e. Khat ruina rumors of wars na samei hei rihcham hei tabui tabui bam khou kumna chu puni the twna bammei hei kumna salou e. Kumna rih pat kamei hei aniu Jisu Khrista ganv kamei ruina kandih khou mbaanv khou bam bammei ganv khou rih kumna kanei hei nthukmei sina patlou kan e. Baihbaihmei ni nai bam khang e tiki thu history ruina record swloumei hei Jisu Khrista ruina ring bammei tuang ganv khou rih pat kamei hei 9 AD khou the Battle of Teutoburg Forest twna kumna sa e. Mi tuang rih hei Germanic territories khatni Romans mei tuang kumna sipai nunc khou rih pat kamei tuang e. Mi khou tei Publius Quintilius tw bammeipu, Publius Quintilius tw bammeipu ruina Romans mei tuang rihpi Arminius ruina zaymei tuang rihmei nunc ta tei kumna ngamlou kan tuang the. Kumna kaneimei tuang khou ruina 9 AD khou ni mi hei pat kanmei mei the. Western Han Dynasty tw bammei, China khou Han Dynasty tw bammei ta hei Wang Mang tw bammeipu tuang dynasty ruina rih ngamlou kan tuang the. Kumna Wang Mang tw bammeipu ruina Qin Dynasty twmei hei kumna phungc palou kanmei tuang e, kumna China khou mi hei pat kanmei tuang e. Tiki thu 23 AD khou tei Han Dynasty ruina kumna mi tuang Jin Dynasty tw bammei tei tei kumna ngamlou dat kanmei tuang e. Mi tuang rih kanei hei kumna Jisu Khrista ganv khou ariulou kanmei e. Kumna aniu ruina howmei rih hei mpeyna pat kanmei tuang cham hei na gay e tiki thu ridai, the wars. Jisu Khrista ruina ai guang nimei hu khou ridai hei patna bam bam puni twna saloumei tei aniu ruina chulou kanmei, thaylou kanmei baihbaihmei ni nai bam nuh e ki thu aniu khang thay gay nimei rih kanei tuang lam khou na kumna salou ni e. 28 July 1914 khou ruina 11 November 1918 nganv rih pat kanmei First World War twna ni kumna sa e. Mi tuang rih hei patmei hei tabui zaeng rui pat tuang bo twmei ganv khou aniu zauc zauc khou mi hei Archduke Franz Ferdinand tw bammeipu ta hei, Archduke Franz Ferdinand tw bammeipu ta le kanow Sophia tw bammeipui ta hei Serbiamei nunc ruina kumna rih makmei swluailou tina, swluailoumei zaeng khou ta ruina mi tuang First World War tei kumna kahow kamei tuang the. Kumna mi khou tei group kanei pat e. Group patmei khou tei number 1 khou group akhat ruina Germany, Austria, Hungary, Bulgaria, Kaniw tei hei Ottoman Empire twna ni kumna sa e. Germany, Austria, Hungary, Bulgaria hei niw hei group akhat the, kumna group akhat ruina Great Britain, France, Russia, Italy, Romania, Japan, US, hei niw tei hei the Allied Powers twna ni kumna sa e. Mi tuang group le mi tuang form kanei kakhou kumna First World War tei kumna rih hei kumna sw kamei tuang the. Kumna mi tuang rih khou First World War khou pat kamei tuang rih khou tei nthukmei swna kaniw ruina khou sw kalai sinmei pang khou gay liangmei swna kaniw sin hei the machine gun twna mi hei mi ganv khou ta tana katuang the. Mi ki hon tau ni sin bammei tu thu machine gun khou sw tau thu mpeyna kathay kiaumei tuang khou sw kalai hei na gay the. Mi ki mi ganv khou ta machine gun hei mpeyna popular sw the. Machine gun simei tei ping karim the. Na mi tuang machine gun hei First World War khou simei ta minute akhat lungc khou hei kathu phay padeih ringu khou ruina kathu phay charuk hei kumna kam nuh e. Kumna mi tuang First World War khou ta machine gun ni the, tank hei ni kumna sin the. Hei tang ruina cannon tw bammei tuang tamei hei ni kumna sin the. Hei tang ruina gas, poison gas hei ni kumna kaniw piu e. Kumna mei buam kap gutmei hei kumna hei kumna piuna sw kamei tuang the. Mi hei World War kandih khou kasin liklou kamei kahi tow ngam pri rilou kamei ridai akhat the. Kum tina First World War ganv kata maansei kan sa rui ning e, mi tuang ri ruina asei thu kandih hei luai pung di the twna kakhat bammei tuang. Luai kan pung di the twmei ningloumei tuang the kalam tu maansei kandih kaguayna khou kahi towlou e twna kandih luai pung the twna bam bam tuang the. Ki Bible rui sa kumna Jisu ruina chu bam sini mi ta rui luaimei ram e twna sa e. Kumna kaneimei khou aniu ruina thay de nimei hei 1939 to 1945 khou pat dat kamei Second World War twna mi hei pat dat kan tuang the. Second World War hei tabui zaeng rui pat dat tuang cho twmei ganv khou First World War khou patlou kamei tuang ri, hei tuang ri problem akhat pat kamei zaeng ruina meic ganv khat ta swluai mi zaeng rui pat kamei ta mi tuang lam ta luai sinlou ti makpui zaeng ruina ri ta kaluaina guang dat kamei tuang the. Mi khou tei Second World War khou tei phuam kanei kumna pat dat mei the. The Axis power twna na mi khou tei Germany, Italy khatni Japan hei ni tuang country kathumh ruina phuam akhat sw the. Kumna the Allied powers na sa bammei hei France, Great Britain, US, Soviet Union, ramei the Soviet Russia tw bammei hei tau tau ni Russia tw bammei tuang country nunc le twna kazauhna kumna Second World War hei kumna pat kan tuang the. First World War tang tingkum sui dau hei kumna rim rimlou dat ki tingkum sui tang hei kumna ridai hei pat dat kamei tuang e. Kumna mi tuang ri khou tei mpeyna maansei hei thei suina thei the. Kum tina mi tuang ri tei hei history khou thei namei hei bloodiest conflict twna ni kumna sa e, ramh ta bloodiest wars twna ni kumna history khou kumna sana bam bam e. Kumna mi tuang 1939 45 khou Second World War pat kan khou tei ni maansei guay hei asei mu kandih kiu luai chang kan puang de the, kandih hei mu chang kan puang de the twmei hei kumna ninglou dat mei tuang the. Tiki thu mi tei luailou mak ge. Kumna tau hei aniu lungcna bam the, tau 2021 hei lungc tanglou dana bam the. 1939 khou 45 khou tingkum charuk dau rih sw kamei khou ta kandih luai puang de the twmei tei ning bam tei kumna luai mak khe. Mi tuang ri Second World War khatni maansei kaguayna khou kumna kahi liklou mei the. Tau aniu history khou zauc kanmei ganv khou aniu tuang kailuangc khou Zeliangrong tuang kailuangc khou Japan ri, Japan ri twna ni kumna sa bam ngai e. Plan sam patmei ta how e twna sa bammei ta Japan rimei nunc ta ramh ta Great Britain mei nunc tuang sipai nunc ta kaniw how e tw bam ta. Mi khou tei aniu Zeliangrong country, Zeliangrong tuang area khou ni kahi towlou twna Karoupou pei nunc na rai kaniw na na sam hei ba phungc nana numbang numbang hei pak ta the, pang kam ta the tw bam tuang cham e aniu chu e. Na mi tuang ri ruina kandih hei luai pung the twna ninglou tuang the, ki luai mak ge. Mi hei aniu khou pat kamei the. Ma rih hei mpeyna nai e. Tau hei Vietnamese War, Burmese War, tabui tabui tuang rih hei kumna chu gay e. Ma history khou mpeyna record swloumei nai tei thu mi tei aniu sa ta kanei the kaganv hei mak zaeng ruina mi tuang ridai kanei lam na kai kumna salou ni the. Kumna rumors of wars, rih cham hei kumna kabam kabam khou chu puni the twna kumna sa e. Mi tuang rumors twna sa bammei hei, rih hei na aniu bam khou ni chulou dat guay, kabam akhat twn chulou dat guay, kabam khat khou rih patna bammei tuang cham ta aniu chulou dat guay twmei hei kumna tau tau patna bam bam tuang e. Tei kamei tuang history khou zauhmei ganv khou underground ramh the faction, terrorist hei kumna gay mak ge, nai na thu nai e tei thu gay mak ge. Tiki thu tau hei kandih hei Terrorist hei gay the, underground hei gay the, faction azuh hei tei aniu pat bam the. Heikummei tuang faction gay tei pat pati zaeng rui na rih cham hei aniu kumna chuna bam gay the. Rumors hei kumna chu the. Kakun kakun khou, faction kanei kakhou rih sw lana, kapluai e, swluai sw tiat the tw bam tuang cham hei chu e. Mi kummei hei rumors of war sw bammei the. Kumna tei howna sini aniu how kamei, 10 days war twna ni kumna sa nuh e. Israelmei kanei tei hei Hamas terrorist group khou tei hei, Hamas terrorist group tw bammei hei Arabmei nunc de, tiki thu Palestine khou kaniw rui na zaeng swlouna, Palestinemei nunc rui na hospitality hei kumna swlou tiilou twna kaniw bam bam tuang the. Kumna Gaza border khou tei bam bammei nunc de, kumna hei nei kakhou rih hei swna maansei gaysina thei kan the. Mi tuang rih cham ta aniu khou ni tei hei chu guang the. Kumna aniu tau, aniu daeng khou na sini underground cham khou, faction cham khou kumna rih sw bam tuang cham hei mpeyna chu the. Tat kanmei ganv khou thu faction hei ni nai thu gaychamv mak ge tw thu tau hei aniu lungcsaeng timei faction hei gay patmei, rih cham hei chu gaymei, chu gaymei, chu gaymei mei na kumna tau patna bam bam e. Faction gay patmei kabau thu rih cham hei chu gay khang ni the. Kumna tau hei aniu tribes kathuicna, underground hei nai ngam tu kum ni the. Jati khat the tu tei kaniw tuang sipai hei naimei sin ni the. Kum timei na rih cham hei kumna chu gay the. Faction akhat le akhat kakhou kumna aniu hei tuang cham hei kumna chuna bam the. Kumna tau hei aniu sa ta khou, America hei aniu khou sw khalai tuang lam khou sa bam dina the tiki thu war twna bammei hei, hei khou na ramh e, tiki tau hei aniu khou patna bammei tuang medical war ni nai e, media war ni nai de e. Tau media khou hei mpeyna aniu mpeyna bam the, pa howna bam the, chuna bam the, tau Covid vaccine tuang khou na sini media war hei pa bam the. Covid vaccine kap la rui thu, kap rui thu kum puni the, kum puni the. Nang tingkum kanei tang hei nang tuang panty hei dui kai puni the tw tu ni. Na rik ta swluai the tw tu ni. Mi tuang media khou hei mpeyna war hei patna bam tuang the. WHO rui na thu vaccine hei kap tho twna recommend swlou the tiki thu scientist azuh rui, virologist azuh rui na kap la rui tho. Social media khou kumna patna bam bam the. Kum dina mi hei tau war hei tau hei patna bam bam tuang the. Ma aniu heikumhmei tuang zu khou lungc towna bammei hei, mi rui dinc kabau thu Jisu hei guang puni de twna dincmei tuang the. Kamei mbaanv pumc swna aniu khou guang puni the twmei liammei tuang the. Kum zaeng ni ziam guay le aniu pingna bam rui khou, ravna bam rui khou, Ravguangc tuang dinc kasuakloumei tei tau aniu howna chuna ariuna bam bam tuang the. Mi rui na aniu tuang lwmmei tuang phay ding hei tintip bam khang de twmei meic guayna khou salou pui tuang the. Tau aniu chuna bammei, howna bammei rui na aniu tuang lwmmei tuang phay ding tei hei tii han tha ka de khou tiki thu ntip ranv ranvna Jisu Khrista rui na katuang latkaeng khou ram ta kaziam nunc khou, kamei nunc khou dih la kamei tei guang tangna bam the twmei hei aniu thaylou lana Ravguangc ta mbuna lwm buna bam kho twmei hei meic guayna kariaklou pui tuang the. Ravguangc tuang sui hei meic guayna khou naimei sw kan di tho.